Bonjour, this is a lesson for class 12. The title of the lesson is L'arbre qui voulait rester nu and the author is Antoine Long. Au beau milieu d'un verger, un petit arbre sort de terre. Curieux de tout, il regarde bien vite le monde qui l'entoure, les fleurs qui s'ouvrent le matin et se referment le soir, les oiseaux qui sifflent de branche en branche, le paysan qui vient tôt le matin cueillir les fruits des arbres. Ah, il le trouve beau ce monde autour de lui. Il a envie, lui aussi, de participer à cette beauté, de trouver sa place dans cette harmonie. So, this lesson talks to you about a tree. Okay, so right in the middle of an orchard, beau milieu is right in the middle, un verger is an orchard, un petit arbre sort de terre. A little tree comes out of the ground. Curieux de tout, curious about everything, he quickly looks at the world around him. Entourer is to surround, so the world which surrounds him, or the world which is around him. So what's all that which he's looking at? Les fleurs qui s'ouvrent le matin, the flowers which open in the morning, et se referment le soir, and they close in the evening. Les oiseaux qui sifflent de branche en branche, the birds which chirp as they go from branch to branch. Siffler is to chirp. Le paysan qui vient tôt le matin cueillir les fruits des arbres, the farmer who comes early in the morning to pluck the fruits from the trees. Il le trouve beau ce monde autour de lui. So as he's leaving the ground, he sees all these things and he finds it beautiful, this world which is around him. Il a envie lui aussi de participer à cette beauté. He desires as well to participate in this beauty, to be a part of this beauty. Avoir envie de, to feel the need or to feel the desire for something. De trouver sa place dans cette harmonie, to find his place or to be a part of the harmony in that orchard. Une année s'écoule et il est devenu un petit rameau qui porte quelques tiges. Il se met à observer plus attentivement les autres arbres. Il les trouve si grands, si beaux, recouverts de leurs feuilles et de leurs fleurs. Il est si émerveillé de voir toutes ces fleurs se transformer en fruits. A year passes by and he's become a little branch who carries a few stalks. Un rameau is a branch, une tige is a stalk. S'écouler is used in terms of time when you say a year has passed or many months have passed. S'écouler. Il se met à observer plus attentivement les autres arbres. He starts to observe more attentively or more carefully the other trees. Se mettre à, to start. Il les trouve si grands, si beaux. He finds them larger, more beautiful, recouverts de leurs feuilles et de leurs fleurs, because they are old trees and he's just sprouting off the ground. So they are covered with their leaves and their flowers. Il est si émerveillé de voir toutes ces fleurs se transformer en fruits. He's very marveled, or he's amazed to see all these flowers which are turning into fruits, which are transforming into fruits. Émerveillé is stunned, okay, when you're very awestruck at something. Mais il se regarde et il s'aperçoit que son écorce ne ressemble à aucune des autres, que ses branches n'ont pas la même forme que les leurs. Alors, il a peur, peur de n'être pas assez grand, peur de n'être pas assez beau, peur de ne pas porter assez de fruits. Il a peur que les autres arbres, pommiers, poiriers, mirabeliers, n'acceptent pas sa différence et il décide de ne produire ni feuilles, ni fleurs, ni fruits. But he looks at himself, il se regarde et il s'aperçoit, and he notices about himself
que son écorce ne ressemble à aucune des autres. That his bark or his trunk doesn't look like any of the others. Okay, ressembler à to look like or to resemble. Que ses branches n'ont pas la même forme que les leurs. That his branches don't have the same shape as the others. Alors il a peur, and therefore he is scared. Peur de n'être pas assez grand, scared that he is not as large. Peur de n'être pas assez beau, scared that he is not as beautiful. Peur de ne pas porter assez de fruits, scared that he won't be able to bear as many fruits. Peur de les autres arbres, pommiers, he's scared that the other trees in the orchard, that is the apple trees, les poiriers, the pear trees, les mirabeliers, the plum trees, n'acceptent pas sa différence, will not accept his difference, will not accept his strange look, et il décide de ne produire ni feuilles, ni fleurs, ni fruits. Therefore, he decides that he is not going to produce neither leaves, nor flowers, nor fruits. C'est ainsi que les années passent. À chaque printemps, son tronc s'épaissit, s'allonge, de nouvelles branches poussent, mais ni fleurs, ni feuilles, ni fleurs, ni fruits. Pour ne pas se trouver nu face aux autres, il s'est, depuis son jeune âge, laissé peu à peu recouvrir par un lierre, par des liserons et par des bouquets de gui. Il ne sait à quoi il peut ressembler. Il se couvre d'une beauté qui n'est pas la sienne. And that is how the years go by. À chaque printemps, every spring, son tronc s'épaissit. Now you know that the springtime is the time for the trees to blossom. So his trunk thickens, épaisir, to become more thick. Okay, so his trunk thickens, s'allonge, it lengthens, it grows longer. The nouvelles branches poussent and new branches sprout. Mais ni feuilles, ni fleurs, ni fruits. But there's no leaf, there's no flower, there's no fruit. Pour ne pas se trouver nu face aux autres, so that he is not naked or so that he is not bare in front of the others, in front of the other trees, il s'est depuis son jeune âge laissé peu à peu recouvrir. He's let himself, since his young age, or since he's just come out of the ground, he's let himself slowly and steadily be covered by un lierre, ivy, par des liserons, weeds, et par des bouquets de gui, and mistletoe. Il ne sait à quoi il peut ressembler. He doesn't know what he's supposed to look like. Il se couvre d'une beauté qui n'est pas la sienne. He's covering himself with all these things, which is a beauty that he cannot call his own. Un jour, le jardinier décide de le couper pour en faire du bois de chauffage. Il vient armé d'une grande hache et commence par couper le lierre. Mais, comme il ne peut pas finir le travail, il décide de revenir le lendemain. Cette nuit-là, un petit ver parasite pique le liseron qui en meurt aussitôt et le lendemain, les oiseaux du ciel aperçoivent le gui et ils viennent le picorer. So one fine day, the gardener arrives and he decides to cut down that tree in order to make firewood from it. Bois de chauffage, firewood. Il vient armé d'une grande hache. He comes armed with a large axe and starts to cut the lierre, which is the ivy. So remember, you have three things: lierre, liseron, and le gui. Okay, so starts by cutting down the ivy. Mais comme il ne peut pas finir le travail, il décide de revenir le lendemain. He can't finish cutting down the tree obviously in one day. So, he can't finish his work, he decides to return the next day. Cette nuit-là, that night, un petit ver parasite pique le liseron qui en meurt aussitôt. That same night, however, a little parasitic worm, okay, un ver is a worm, bites the liseron. The worm bites the weed.
okay, and that is why the weed also dies immediately, okay, because of the parasite. Et le lendemain, les oiseaux du ciel aperçoivent le gui et ils viennent le picorer. And the next day, because the only thing that's left now is the gui, which is the mistletoe, the birds of the sky, they see the mistletoe, they notice it, and then they come to bite at it. They come to nibble at it. Picorer is the action of the bird eating. Il ne reste plus de l'arbre au milieu du verger qu'un tronc et des branches. Il ne reste plus que l'arbre au milieu du verger. L'arbre s'aperçoit soudain sa nudité et il ne sait pas par quel artifice la couvrir. Il se décide enfin à laisser pousser tout au long de ses branches de belles petites feuilles et au bout de chaque rameau de petites fleurs blanches. So, there no longer remains anything of the tree in the middle of the orchard except for a trunk and some branches, because all the things that she covered himself with have disappeared. Il ne reste plus que l'arbre au milieu du verger. There remains nothing but the tree in the middle of the orchard. L'arbre s'aperçoit soudain sa nudité. Suddenly he notices his bareness, that is nothing on him. Et il ne sait pas par quel artifice la couvrir. And he doesn't know how to hide it. What means or what ways he can use to hide it, to cover it. Il se décide enfin à laisser pousser tout au long de ses branches, and therefore he decides finally to cover, okay, to let all along the length of his branches pousser de belles petites feuilles, to let some little beautiful little leaves start sprouting, et au bout de chaque rameau and at the end of every branch, de petites fleurs blanches. So a few leaves here and there, and at the end of each branch, some little white flowers. Le lendemain, quand le paysan revient, il découvre à la place du tronc inutile un magnifique cerisier et il ne trouve plus aucune raison de le couper. Il le laisse donc trop heureux du miracle qui s'est produit. Now, when the farmer left the first day, he had only cut the ivy. And now when he returns the next day, he sees all these beautiful leaves and flowers on the tree. So, the next day when the farmer returns, il découvre à la place du tronc inutile, he discovers in the place of the useless trunk, which he left the previous night, a magnifique cerisier, a beautiful cherry tree. Et il ne trouve plus aucune raison de le couper. And now obviously there's fruit on the tree. Why will he cut it? So he can't find any more reason to cut it down. Il le laisse donc, he leaves it alone, trop heureux du miracle qui s'est produit. Overjoyed or incredibly happy with the miracle that has taken place overnight. Se produire, to happen or to take place. Depuis ce jour, l'arbre vit heureux au milieu du verger. Il n'est pas comme les autres, ni plus beau, ni plus grand, mais tout aussi utile. Il comprend que l'extérieur n'a aucune importance, seul importe les fruits qu'il porte. And since that day, the tree lives happily in the middle of the orchard. Il n'est pas comme les autres. He's not like the other trees. Ni plus beau, ni plus grand. Neither more beautiful, neither larger, mais tout aussi utile. But just as well, he's useful. Il comprend que l'extérieur n'a aucune importance. He's understood that the exterior or the outside has not much importance. Seul importe les fruits qu'il porte. What matters more? Importer here is a verb. So what matters more, or the only thing that matters, are the fruits that you bear, or what you are from inside. Cet arbre nous donne une leçon. N'ayons pas peur des fruits que nous pourrions porter, car nul autre ne pourra les porter pour nous. Mais chacun pourra s'en nourrir. Chacun d'eux permettra de faire grandir la vie et l'amour que Dieu nous a donné. This
tree gives us a lesson. N'ayons pas peur des fruits que nous pourrions porter. Don't be afraid of the fruits that you're going to bear. Car nul autre ne pourra les porter pour nous. Because nobody else, no one else will be able to bear them for you. So the things that you give out, or the qualities that you give out, your contribution is different from everyone else, is unique. Mais chacun pourra s'en nourrir. Everyone can feed on it. Everyone can benefit from it. Okay? Chacun d'eux permettra de faire grandir la vie et l'amour que Dieu nous a donné. Each one of them, each one of these fruits, or each one of these qualities that you bring out of yourself allows us to faire grandir, is to enlarge, okay, la vie et l'amour, or to give credence to the life and the love que Dieu nous a donné, that God has given us. That's the end of this lesson. Merci.